Boum! Watukufu, ngamomba Mnyezi Mngu ye message yangu inu nike poa. Nike poa, doucement. Partagez mon direct. Haukaya ngaridjo hamba ze kweli. Ndaishe kazina umdjibiyani. Ndaike kamna ukaradhi nizo. Si karidjalewa zidwa na makalima mayi na rongoa djao nsambal. L'important, c'est ritowe makalima ha sababu ya Mnyezi Mngu. Ah, le grand capitaine, longue vie à toi, bon travail. Partagez le direct. E message yangu. Ngamwandzo na adresse mbapvi message ho ujimlifu wahe Komori. No wade ikao, ne libaya ikao Mnyezi Mngu harereya. Mnyezi Mngu ngudjo rihifadhwi. Nidi na adresse message harumwa she isiwa shitukufu sha Mayotte. Ikao mushi respecte. Si ukubali ze ndjema ikao ndo warirendao, sha leo ngaridjo rambe ze kweli. Haukaya si karidjo handza uka pvanu, karitsuhandza rambe zinu, rambe zinu, ngaridjo hamba avec le respect. Avec le respect. Ma sœur, Bambou Hadidja, longue vie à toi, ma sœur. Watukufu wa Jamalif. Hayini zidjo ka udjiri, ngazidjo udjiri. Sha il faut rambe, eza mwando rahana djadja harumwa e message. Hauka ngamwandiso upande wahe she isiwa shitukufu. Mayotte français, là j'accepte. Harumwa e ndziya administrative. Vous êtes français, c'est la vérité. Mais vous êtes origine, rarandza, rakaridjandza, nos sangs, nos veines, on est de même famille. Si wandru wa pvwadzima. Si maisilamu. Si ufanihana. Ze sura zo ndzima. Wona Mmaore ufikiri Mngazidja. Wona Mngazidja ufikiri Mndzuwani. Wona Mndzuwani ufikiri Mmwali. On est de la même famille. Dieu vous protège, Inch'Allah. Ya protège she isiwa sha baraka sha Mayotte. Ikao zili zaidi ya marunda. Bon fazak izaf azaf kana. She isiwa isho shiri neamesha si wa Komori. Yapvo ngaridjo omba Mnyezi Mngu na shihifadhwi. Sha ngaridjo omba pvitita harumwa e réalité. Nidje nambiye. Mtsovu adabu. Mdjewili. Mtabasamu. Utsona malezi. Ikao katsudjuwa kaye Isilamu. Hwambwa hari petit mwanvi. Petit mwanvi. Ikao hamba ye Mmaore. Pvanu karidjo handza rangaliye wanadamu. Watru yawe brutal. Haswa haswa. Walo harumwa ze réseaux. Ikao uhantsi. Hauka mimi. E mwanadamu nashinda namfikiri kaye réaliste. Harumwa wanashe wangu wa Maore. Wo Shadia. Shadia muamini kaye réaliste. Hauka yo hamba ze kweli, ba ike ngedjo ukana nyongo. À part ya ukaya wo udjuwa undjila na wandru wa menacéana. Sha réaliste. Hauka ye tsi raciste. Alaykum salam, Aliani. Ye tsi raciste, Shadia. Longue vie à toi, ma sœur. Sha ngamwandzo nitransmettre message. Hosoni mwa we yuko hambwa mwanvi. Ikao ye mfana nami. Ye mudu hama ndami. Ikao ye hazi yahe wa adresse message mbi hosoni mwa Komori. Yatso ukana hikima na nkili ya elewa ukaya, ça se pourrait ukaye Mngazidja, hau ye Mndzuwani, hau ye Mmwali. Hende Mayotte, hau ze famille za zende Mayotte. Zende zimzaya. Ça se pourrait. Haukaya mwana Maore aswili, yeka ka raciste. Yetso hundriha, yo ngiyo sawa no Wangazidja, hau si wa Komori lo hunu Farantsa. Hayini mwana yazalwa harumwa entsi inu yalona yazalwa na nationalité française. ya djuha, ne baridi, ne le djoto la manga, kadja paro ka raciste. Yo uko ka raciste nda wala wadja nyumeni, uwo twiramu yalawa Komori, yadja hunu Farantsa, yahundra séjour nyumeni, yahundra nationalité, ndo uko udjinda kabla ye Macron. Moi, je suis Macron. Moi, je suis Zemmour. Na mwangalie mdru dja Zemmour. Ola kadja zalwa manga. Zemmour. Ola Mwarabu, ola Muhindi, il est comment ? Il est raciste. Il est raciste. Sha ye mwana Maore, aswili Maore, mdzadze wahe Maore, mbaba wahe Maore. Ye ze veine, owa Maore, kwadja paro ka ma raciste. Ouyelewa ubinadamu. Sha, le petit là, délinquant là, s'appelle Mouad, ola tsi Maore. Idjo mkinisha ka ula Mngazidja, hau Mndzuwani, hau Mmwali. Hadja ngu konti ngu pvoho clash. Na watake wa Ngazidja. Na watake wa Komori. Arrête un peu avec votre bouche de merde. Urentsi wandru tranquille. Udofanya marukombo analyse. Si tu as des choses à dire, Mouad, transmettez à l'État français. Parce que Farantsa ndo watsonge zidjiliyo Mayotte. Omsadjadja udjiliyo Mayotte, c'est la France. Parce que au lieu ya ushinda wazingare e ma délinquants, owana walo ma délinquants, wadjo shinda wa mobilize wazingare na ngwao warontsi bari ngwao ma mineurs. Riwono usiku wa djana ka wa Maore wadjuha, yahandza wa affronter owana, watoto wala ma délinquants. E maranya wadjuha wakautsengela nele jeshi la Farantsa ngwao wahara. Na pvo ngarambo ke Mfarantsa, c'est lui le responsable de tout ça. Haukaya kadjatila mbali kwamba mur de Berlin. Ho baharini wa Komori watsidje wandjia. Sha habuliye bahari wandru ngwandjiao. Na wa Komori ngwadjo undjia. Yeke Mfarantsa katswandza wa Komori wandjie, hadjo hantsi le jeshi la. Watsike hata kwasa kwasa indjie. Na ngubuli wandru wandjia. Si tu as quelque chose à dire, Mouad, rantsi cinéma. Ndawe tsi mzungu, we mdru hama ndami. Ye Mfarantsa, il fait exprès. C'est la France qui fait tout. Parce que il laisse les gens de rentrer. Il laisse les Anjouanais. Il laisse les Grands Comoriens, les Wangazidja. Il laisse les Mohéliens de chemin libre de rentrer à Mayotte. C'est sa faute. Halafu rantsi bo mna Mouad, urantsi cinéma. Ndawe mlo ubahatisha hunu. Wallahi, mradjo hure mna mbili ndraru hontsani. Hauka we henu wakati wakantsi, kutsu adresser message. Et walo ma responsable numéro un, l'État français. Sha tu adresses le message des Anjouanais, Wangazidja, les Mohéliens, pour nous insulter. Parce que t'es ani, ngawe maserani, ngawe msiruni, tu dis ce que tu veux. Mais wallah, si quelqu'un doit s'angalie, à vrai dire, t'es pas Maoré. E wa Maore wo ma sage. E wa Maore ma aswil. Wo ma reconnaissant. Wa Maore ma aswil. Wotsi ma raciste. Ngedjo hundra ka wa wabushi. Wala iho wadjivuriza Mayotte. Ndo walo ma agressif, wa insulte wo. She Maore yo welewa ukaya, ringa si wandru wa damu ndzima. Si wandru wa damu ndzima. Halafu djandje rongowe mbapvi, s'il vous plaît. Harumwa ye Farantsa, désolé. Harumwa o udjimlifu wa État français. Harumwa o udjimlifu wa État français. Est-ce que La Réunion, il est comme Mayotte ? Désolé. Il est pas comme Mayotte. Parce que ye daula Farantsa wadjiconcentre à 100%. Ngwao ani ngapvo sécurité solide et des caméras de surveillance. Même en métropole, ici en France, zabari hindri, ye État français, wabuliyao rodji wa Mayotte. Emana wa udélinquant waendjeza hindri ho Mayotte. Haukaya pvanu wanu wana wa Ngazidja, wana wa Ndzuwani, wana wa Mwali, she wababa hawo wa Maore. Haukaya kamnaona mndru ulo ne âge yahangu yalawe Ngazidja. Bom Djibril. Kamnaona mndru dani hangu yalawe Ngazidja yadjake délinquant. Mrubani hangu hudjo dja pvuro msi wahe, ya pvuro le bange ende yalale. Sha owana walo madélinquants ho Mayotte, wao ndo wana ikao wazalwa hula Mayotte, même si wadzadze hawo wa Ndzuwani, wadzadze hawo wa Ngazidja, wadzadze hawo wa Mwali, sha ce sont des métissages. Owendji wadzadze hawo wafu mo baharini, owendji wadzadze wa baba hawo warantsi ngwa madélaissés, kwatsu watunda, watsanganyiha no wana wa baba hawo wa Maore, hawo wadzadze hawo wa Maore, watsanganyiha ngwa pvwadzima ngwafanyao sabotage. Hauka pvanu udziro, mndru kado amia ukaya wanu wa Ngazidja, wanu wa Komori. Haini mwana ikao mbaba he Mndzuwani, mdzadze he Mndzuwani, hau mbaba he Mngazidja, mdzadze he Mngazidja. Yatsanganyiha pvwadzima. Yazalwa ni mbaba Maore, ye mbaba hamrantsi, ngwao madjilele. Kapvatsi maendeleo, koma ye mwana yadjo koshinda parise malezi na éducation. Jamais. Tsisha mwanamshe hangu, Maore haka urongoa djana ba ukaya, hamba, pvanu namdjuhe, riréclame ani wo msomo urenge nvuu. Ze université zitrilwa, ze lekoli ani zendjeze. Wallahi, wana kwana udjuha madélinquants. On a accepté ka ngasina à part si wa Komori. Sha ye à part ye nkuu ngiyona ye Mfarantsa, s'il vous plaît. Ezabidi zize ho Mayotte. Yo ulona ye grand à part, c'est l'État français. Parce que ngubulio wandru ngwandjiyao. Si c'est vrai, vous pouvez lutter, de manifester, mbaye mtrie uhura, grillage. Harumwa endziya, harumwa ebahari, wandru watsidjiwa ndjia Mayotte. She Mfarantsa ngubulio wandru wandjia. Itsena katsuhandza, yende sabote les délinquants, e madélinquants yao. Parce que madélinquants ngwao wendji, owana ngwao wendji, na otsi wana wa Komori basi. Kena ukili. Mndru dja ubo mwavi, ka kutsina nkili bo djindru. Henu wakati djukandza utransmettre message osoni mwa Komori, utsudure insulter. Parce que t'es loin, tu te caches. Mais si tu te montres un jour, on te voit. Wallah, on peut te corriger. Tes dents là, on peut te casser tes dents ou enlever tes dents. Parce que t'es insolent, tu insultes wandru pour rien. Yende hata usiku wakauta warumwe dira. Hwamba hari Mayotte premier watsudo pvitse djumwa. Mayotte, ce sont des musulmans. Wadzadze hatru ma musulmans. Yapvo un petit délinquant comme lui, il a qu'à nous laisser tranquille. S'il a des messages à dire, na transmettre l'État français. Parce que wanu ndo walelao. E wana madélinquants walo Mayotte, walo djuma urende wadzadze hatru nayi, walo djuma umete anu ufanya udélinquant ho Mayotte. Wao wana ikao wazalwa ni wa Maore na wa Komori. Ils, ce sont des métissages. Wao wana wazalwa iho harumwa ardhi ya Mayotte. Sha leo ngamtsodjulwa amba wao Wangazidja wa Ndzuwani, na wababa hao wa Maore. Wao warantsi kwatsu walela, kwatsu watunda. Kapvatsi hata mbani ngwendelea harumwa entsi. Izo kamna handza mwambilwa. Apvo ngamdjo amba zo insulte, c'est pas insulte. Parce que les Mahorais sont, les vrais Mahorais sont des gens vraiment gentils, des grands cœurs, des bons cœurs. Sha ngodjo hundra ka wao mamétis wa djihada yao, wabushi. Wa Komori mamétis, mamétis, ndo wadja wahundra. Wadzadze wenda iho depuis très longtemps, wadjirende ka wa Maore, wade yao wandru heli wandza mwavu. T'es pas un vrai Mahorais, hein. T'es métis malgache. Parce que comportement, t'es pas un Mahorais, t'es pas comorien. Malgache. Yapvo izo ndjo kwandza nuhambiye, essayez de fermer un peu ta petite bouche, de nous laisser tranquille, parce que là où que tu vis, maintenant, tu nous adresses des messages vraiment, zila waonayi, un jour, si tu te croises quelqu'un qui va te connaître, il va t'enlever tes dents, parce que ngawe mdjeuri. Laissez notre pays tranquille. Parce que Mayotte et Anjouan, c'est là, c'est à côté, même 30 minutes. On est tous de même famille. Reka randza, reka ridjandza, si wandru wa famille ndzima. Wa Maore aswili, wo kwadorenda wandru nayi. Wona roho nkuu, wona mahaba. Sha ngedjo hundra wala wandru ikao, ula Mngazidja, métis Maore, ula Mndzuwani, métis Maore, ula Mmwali, métis Maore, nde yandzo adori casser le cul. Sha les vrais Mahorais sont très gentils. Halafu ngarimwambiyao ni ukaya. Narombe Mnyezi Mungu yahifadhwi ye Maore, insha Allah. Mnyezi Mungu yahifadhwi ye Maore, insha Allah. Hauka ze famiyi zahatru ngizo hula. C'est rare mdjo hundra Maore, ikao Maore yatsona métissage, ndena Mngazidja ho Mndzuwani, izo ndrabo. Izo ndrabo. Ritsidje rambilana ndrabo. Ritsidje rihundru wanadamu ikao watwaza akili motru hama ndoyi, un alcoolique comme lui, yalo tsidji ho msirini iyo, montsi mbili katsusa Mayotte nda bwe hanyo yahe, sha nge hunu nge djuma wa adresse message, na watake wandru na udiaze famiyi zahatru. Fermez un peu ta bouche. Laissez-nous tranquilles. Parce que ema délinquants walo iho Mayotte wafanyo o délinquant. Riamini wala karina uhiba hasana, wala wana wa Komori wa Maore, embapvi yo na mkeravi. C'est nos enfants, métissage, ikao ritsanganya damu. Sha leo ngamdjo dja mwambe ukaya, wao Wangazidja wa Ndzuwani, n'importe quoi. Kamna wona motro Mkomori yazalwa Komori yabaliye âge yahe 11 à 12 ans. C'est rare, ngaridjamba kwana uka walevi. Sha c'est rare. C'est rare. Wadjo djuwa ma délinquants. Même s'il y a des délinquants aux Comores. Sha wao wana wazalwa iho Mayotte, wabwe matso hawo, kwadjaone maparents hawo, wabwe matso hawo, wadjihundru kwatsina ndrongo wazifanyao, kapvatsi likoli, kapvatsi shioni, ngwadjo udjuha dje, ngwadjo udjuha wedzi. Na mwidzi kangondo yahibe woyo ka capable ya pvuwe hitswa, ne yahibe ende zahe. Yapvo ngamdjo kaya, iyo dua rakabidi ruombe, e watoto ma délinquants wanu, Mnyezi Mungu yawapinise, wabahatishiwa, ba yawanika nvuu nde daula ya Farantsa ya Mayotte. Sha montsi mbili mwamba, on est des Français, on est des Français. Est-ce qu'on est refusé ? Vous êtes Français administrativement. Mais vous êtes Comoriens origine. Reka mwandza, reka kamdjandza, ngamdjo ndeya, mwambe izo mdjo kahandza, mais c'est la vérité. Vous êtes des Comoriens origine. Nos sangs c'est pareil, nos couleurs c'est pareil, notre religion c'est pareil. Sha nyi wa Farantsa. Nyi wa Farantsa papier. Sha, ye sura hangu nde ya. Ye sura yaho tsi nde ya Macron. Ye sura yaho tsi nde ya Marine Le Pen. On est de même famille, on a mélangé nos sangs. Yapvo ngandzo rambiye le petit délinquant Mouavi qui nous insulte à chaque fois. Qui nous insulte à chaque fois. Même si on est dans l'État, dans les pays de l'État de droit, on ne peut pas vous laisser comme ça. Qu'à chaque fois que tu veux acharner de rentrer dans notre vie, de nous insulter gratuitement. Wakati kangodjo kaya haini zidjiro Mayotte, e responsable nde Mfarantsa, na ngamono ukaya, hunu pvo fa shamba ni kwamba règlement de compte. Sho msadjadja wo kodja heya, msadjadja ulo Mayotte. Na weho ngapvo hamba jeshi gendarme français. Gendarme français comment ? Wakaubidi wa stabiliser. Wafanye tout pour tout. Hata wa localiser e ma délinquants wao. Wawakaze pvanu uka ce sont des enfants, wa mérite waulwawa. Hauka ngwatowa uroho, wa mérite waulwawa. S'il s'agit des enfants comoriens, métis mahorais, wa mérite waulwawa, parce que wa mettre Mayotte en danger avec la France. Parce que wowo ngwao ma responsable, e Mfarantsa nge responsable. Ngamono heli Mayotte iliyo. Ngwaonao ndziro ho rengeza Mayotte. Ngwaonao ndziro ho bétonner Mayotte. Ngwaonao ndziro ho pveha zi entreprise Mayotte. Ngwaonao ndziro ho ndjezo msomo Mayotte. Wana wa Maore wandjia. Wakasanu wana wa le Sorbonne. Wabuwa ze universités le Sorbonne. Ngwaonao ndziro. Mayotte. Na ili mtiti, comme Ngazidja, comme Anjouan, comme Mohéli, la France, il arrive même pas à faire le miracle de faire un petit île paradis. Katsina yafanya, katsina yafanya. Mahorais, réveillez-vous, parce que c'est la France qui met tout la zizanie à Mahorais. C'est lui qui met tout la zizanie à Mahorais. C'est la France. Pourquoi owana wa watsongo wa wandru to wandru ze roho? Même mtsana na dhahiri, watsoshinda wawarenga, wawakorije. Na pvo ngwadjo ushinda emakati ya hale wa udjuha, wadungana na Bob Denard wa Sikomori, wende wangamiza, wauwa wandru, warenge wauwe raisi, kwatsushinda wabala eliko. Kotsuhende mapvanu watru wali watsu wavuriza mzinga wangamiza. Sha tsongo amba sont des mineurs. Des criminels. Est-ce que c'est normal? Mnyezi Mungu nahifadhwi ye Maore, insha Allah. Yahifadhwi ye maraya wa Maore, insha Allah. Haukaya ngarimwandzao ni hasibabu ya Mnyezi Mungu, on est de même famille, ramwandza, rakaridjandza, on est des musulmans, origine comorien, vous êtes des Français papier. Là, on a accepté. Avec le respect. Mnyezi Mungu namuhifadhwini. Yarihifadhwi. Yatowe watoto madélinquants wao. Hauka watoto madélinquants, c'est pas que des Comoriens, s'il vous plaît. Izo ndizo nandzo rimwambieni. Uwo mdzadze Mngazidja, ikao halolwa ni mwanamme Mmaore, wazaya mwana ola mdzadze hasiswa Ndzuwani hau Ngazidja, ola mwana habaki waye she. Hau mdzadze wahe, hende, hasindwa ho barini, hafu ho barini. Ye mwana katsina mdzadze, sha mwana nguzalwa hanika extrait, mdzadze katsunikiwa, mwana ngena mapapier wahe, katsuhenda likoli, katsuhenda shioni, mdzadze wahe, hende hangamia ho barini hafu, hau mdzadze wahe, katsina maesha mharamu mshaja séjour, ola mbaba, il s'en bat les couilles, o wana wadjuha madélinquants. Heni mwanadamu ulo na hikima na ankili ngudjo one réalité ne vérité. Les vrais Mahorais, wallahi ngwadjo woneka izo ndeze kweli. Les vrais Mahorais, avec le respect. Vous êtes dignes des gens de grand cœur. Sha la plupart ya wandru wafanyao o msadjadja. Il y a beaucoup, beaucoup, beaucoup de communautés à Mayotte, même de communautés africaines. Wao wandru ikao wakaudo tsindza wandru sundjwa harumwa ze pays zao. Rangu 2019, je sais pas, c'est 2019 ou quand ? C'est pas 2019. O msadjadja wondjia, na Wakomori wadodja depuis très longtemps. Kapvadja kaudo kautowa roho. Kapvadja do kangu za mtsindzano. Zinu zidja rangu wakati wananyasi Maafrika wabuliwa, wandjia, wanikiwa ze séjour zahao, msadjadja unu ndjia. Na rambe ze kweli baike, ça va faire du mal aux autres. Sha rangu très longtemps, Ahmed Abdallah, hudja Ali Swalihi, wao pia, o Wakomori wakaundjia Mayotte. Est-ce que wakaya u massacre? Est-ce que wakaya ukatili? Kudjakaya. Ye mana ukatili ulio hindri, wa mélanger ha Maafrika wendji wandjia harumwa she isiwa sha Mayotte. Wao kwadoli ya utsindza, ngwatsindza. Yapvo izo djo kwandza rambe. Nari assume parce que nous, les Comoriens, on assume. Ka ngasina apart ya hudele ka udjilo Mayotte. Mais avec vous, ngasi pvwadzima ndasi nanyi. Haukaya o wana hanyu wendji, o wana wazalwa iho wao mamétis maore. Wao mamétis maore. Uwo Mndzuwani yalolwa ni Maore hazaye mwana, ye mdrume harantsi mwana. Uwo Mngazidja yalolwa ni Maore wazaye mwana harantsi mwana mdrume. Mdzadze hende hasindiwa hadungwa ne polisi, hapvehwa Ndzuwani ngwandzo yaredjeyi, hafu ho barini, ye mwana hadjihundru waye she, katsina mba éducation, kapvatsi hata mba mdru umlelo, hadjihundru, harende ha mwidzi, ngena shono nde ngutango, ngupozitswa, c'est normal. Uwo mwana ikao mdzadze wahe nge harumwa taabu, katsundra hata mba situation, naye hazalwa ni mbaba Maore, ye mwana habaki waye she, nguyenshi harumwa maesha madziro, kapvatsi likoli, kapvatsi sécurité sociale yi éduqué wo, kapvatsi hata marongo, c'est normal, o wana wadjuwe madélinquants. Yapvo wana wadjuwa madélinquants, ce sont des enfants comoriens, métis mahorais. Yapvo na dodjwa kaso tsi pia ngasina apart. Mais l'État français, wao ndo walio ne apart nkuu watukufu. Walio ne apart nkuu watukufu. Arrêtez de nous acharner à chaque fois que vous voulez. De nous insulter à chaque fois que vous voulez. On est de même famille. Si wandru wa pvwadzima wa Maore. Si ngasi ndasi nanyi. Si wandru wa pvwadzima rimélanger damu. Ngodjo tunda wana wendji wa Ngazidja wa baba hawo wa Maore. Wadzadze hawo wa Maore. S'il vous plaît. Narifanye ripense. Mdru natsone ukaya pvanu, wanu wa Ngazidja bahi mdru narentse cinéma. Wanu wa Ndzuwani bahi no. Wao tsi wana wala wa Ndzuwani na Ngazidja wadja Mayotte, wao wana wazalwa harumwa she isiwa sha Mayotte. La plupart yahao kwatsina mba maesha. La plupart yahao kwatsi pvatsi likoli isomesao. La plupart yahao kapvatsi garantie. Ye Mfarantsa habuwa msadjadja uwo, ukaya namdji uwe mdjile, mdjangamize. On s'en bat les couilles. Parce que là-bas, c'est pas Marseille. Là-bas, c'est pas Paris. Là-bas, c'est pas à Lyon. Là-bas, c'est Mayotte français. Mais pourquoi ? E gendarme ya Mayotte itso ushinda yafanya différence, ya localiser les petits bâtards watsongo uwa wandru hifa, watsongo utra wandru mlo. Pourquoi ? Namdjuzise watukufu, e ma responsable de l'État français, e ma responsable de Mfarantsa, ba izo zidjiriyo, hunu pvo fanyisha mbali kwamba règlement de compte. Ola bala moto ni bala, ba hafumu hedeza. Sha kamna wona ukaya, watoto hunu, warenge mraya wa kamili hunu Marseille, ngwa uwa wandru, ngwa tila mlo yo kayikiri. Pourquoi iho ikiri? Parce que ngwarumia mbali kwamba u raciste. Le grand Mompao, mes respects. Ngwarumia mbali kwamba u raciste. Ndo urumisha harumwa she isiwa isho. Ye Mfarantsa katsurandza. Katsumwandzani katsurandza. Sha eka ngumwandzoni, wallah, djo hundra solution. O wana madélinquants wao, wako ani wa correctionner wa à la seconde. Azim mwenye ngamdjo hu bloquer. Je t'ai pas invité ici. Je parle aux gens sages. Si tu dis n'importe quoi, je vais te bloquer. N'importe quoi. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Mon frère Djibril Sola, je dois kwanza nuhambie, ce qui se passe à Mayotte, à Marseille, c'est pas comme là-bas, s'il vous plaît. C'est pas comme à Mayotte. Watukufu, Mnyezi Mungu nahifadhwi she isiwa sha Mayotte. Ngambloqué tso ikwambwa Azim, Azim tsidji mwenye, bon, tu peux aller manger des cailloux ou des bananes si t'as faim, ou aller laver un peu, d'aller te jeter quelque part parce que j'ai pas envie de rester avec quelqu'un comme toi, que tu n'as pas une tête. T'as une tête de caillou et mémoire de poule. Va là-bas, va goûter un peu le sucre. Bâtard. Watukufu, ngamlao harumwa upande uwo, rombe Mnyezi Mungu yahifadhwi e maraya wa Mayotte, rombe Mnyezi Mungu yahifadhwi ye population ya Mayotte, rombe Mnyezi Mungu yahifadhwi she isiwa sha Mayotte, Mnyezi Mungu yadjaanliye wake harumwa rahma na baraka, ba si wandru wa pvwadzima, si wandru wa handzana, si wandru wa konyo ndzima, pvo Mnyezi Mungu yadjorinika taufiki ya sontsi pia, heze baraka za Mungu na mtrume rambiye le petit délinquant mwavi, yarentsi hori insulte na uri adresse message ya kibatani. Ba usiku kudjo hundra mdru ya mre mema beye ka mdru hamcroiser, parce que henu wakati yashinda kutsongo lideya. On est de même famille. On a mélangé de sang. Marseille, Mayotte, c'est la famille. C'est la famille. Arrête à chaque fois de nous insulter alors que tu sais très bien ce qui se passe à Mayotte, c'est la France. Le responsable. Ngamlao harumwa upande uwo. Nidje harumwa o Wakomoro watukufu. Wakomoro watukufu, ngammonao ezidjiriyo harumwa entsi. Rimwambiyani depuis très longtemps ya ukaya, kariliya ribala Mungu. Mmono ukaya, hwapvehwa bungu. Le bungu lilo lipvehwa usiku dzima ndaho, nde makati ya mtrume Musa, ba yalapveshewa Firauna. Le bungu lende liliye ani ezi walo. Kapvatsi hata iwalo shaka uheya. Ezidjiriyo harumwa entsi, na ridjirambushihe, rike ma vigilants, ya ukaya ngasi ma responsables. Mnyezi Mungu harinika daula fantôme, État fantôme, watsona irumbi, watsona roho, watsona sentiment, watsona ubinadamu ye État Comores. Hali haramba uka sisi maranya wa Komori. Ngasi makaliboshi. Parce que karitsina mba ile kuhamba roho ndjema na roho nkuu. Sha haini yashinda au lieu ya womba dua, hitima. Au lieu ya womba dua, makalima mayi. Au lieu ya womba dua, message mbi. Mnyezi Mungu harambwa ya ukaya zindji na zindji zifanyishiwa harumwa entsi ya Komori. Kapvatsi ni réclamation yahe mafundi. Kapvatsi midji djuha wazunguwa. Kapvatsi manotabilité wadjuha waona ukaya zinga zendo nayi. Sha zontsi pia wazirantsi. Ngapvo makaseti ikao walanso message wambe Azali habala bungu. Subhanallah. Le bungu Azali yadjo ulibaliya hadjo twenda libehe Mtsudje, hau Mbudadju, hau Beit Salama. Na mrentsi ye batani yahanyu. Riramba ukaya ngarinendao mbi zindji harumwa emidji yahatru. Kapvatsi hata ndrongo zishanjeo. Ye daula wiyo, ngo ma incompétent. Kwatsi ma, ani, kwatsi ma compétent wa ushinda wafanye mba ndrongo. Hauka riwone zadjiri. Kapvatsi ye daula kedja watoshe. Sha ridjuandza kabla Mnyezi Mungu abalale bungu lila. Halibeha Beit Salama, libaki Beit Salama. Pvwadzima nele jeshi lo kandani, nele jeshi ne gouvernement ya Azali. Ziwatoshe. Hauka kazidja watoshe, ne gouvernement. Kawadja hafili hanizo. Baanda ibeho harumwa région ndrwadjina. Subhanallah. Wakomori. Ngamwonao zindji ukaya hale waka utshafu Komori. Apvasa zizidi zaidi rana hale. Haukaya hale, mwana Mkomori, kadjaka udjipvenuwa mwanamme, yadjirenda mdru mzade suraya. Jamais. Mwana Mkomori kadjaka uvaya gauni. Jamais. Mwana Mkomori kadjaka utriya mlala, ye djibali ya mwendziani. Jamais. Wala karidjamba upédé kudjaka ufanyishiha. Wala karidjamba ulesbienne kudjaka ufanyishiha. Sha apvasa ngizo pur. Ngizo pur hano mwando. Ye gouvernement kazitsu watoshe. Kwatsu zirongowa. Haukaya ngwao d'accord ne mfira. Ngwao d'accord ne upédé. Ngwao d'accord ne ulesbienne. Hauka kapvatsi hata conférence ya paro fanyishiha. Ni ndo wizara wa kiislamu. Ni ndo wizara wa kimahakama. Ni nde ze wizara zahe Komori. Ni nde mafundi ya udjuha wawaniye ye sharafa shahe ntsi, s'il s'agit de mwana Mkomori mwanamme, yadjirenda yadjipvenuwa, yapvaha mlala. Hale zikaya, sha kazidjakaya hama nda apvasa. Apvasa zipvenuha udji mlefu. Sha, ye hasara ya ndo. Wakomori, ba yalo hidja, leka litsunguwa ye mwini, leka litsunguwa ye mwibahi. Ndo utsanganya piya. No usiku mwaona Indonésie, Mnyezi Mungu yakaupveha ye tsunami, yende yaranganye Indonésie, pvwaka maisilamu wafa wendji, na wao kwatsi parmi ni wakaurenda zembi iho Indonésie ya Latwif. Iho Indonésie, leba yalahenda lakausakaje, iyo ntsi ya kiisilamu, sha pvwaka marukwamba ufujari, na utshafu, Mnyezi Mungu hapveha baya, kadjalipveshe raisi Mndonezi, kadjapveshe mapédé wa Indonésie, kadjapveshe watshafu wa Indonésie, sha hapveha le baya harumwa Indonésie. Itsanganya re wasomao re wema, re wayi, itsanganya ibala yende. Pourquoi nyi Wakomori mtso ulele wa ukaya, ça c'est le moment ya uomba dua, ça c'est le moment ya uka nkonyo ndzima, sha mkantsi acharné, acharné, mkantsi ya u insulte, insulte, de le jusqu'à quand? Mdjusa djanaza wafu wandru. Mlwite ba ngamkoza ukaya mana mwadjusa ndapvo mkoza ndazo ndisho harumwa entsi. Ye mana mko urembo wa makalima mayi zidjiriyo harumwa gouvernement. Sha pvo hamba nukwamba ukaya, pvanu ramba zindji na Mnyezi Mungu katsu punisse Azali ne gouvernement. Sha Mnyezi Mungu punisse maraya. Narike wakati wa uomba dua. Mnyezi Mungu yahifadhwi yentsi, be zandéranger ye daula ya Komori, kwadjashidjuha, hasibabu ndele bungu, wanu walo hunu wandzo daula haki, kwadjatsanganyiha upveha message, ye midji yahatru waka nkonyo ndzima, raomba dua le bungu lala leuha, hauka ula Mnyezi Mungu nde yalipveha. C'est ça ce qui me fait mal. Ngamdjo udjuha mwe harumwa ze réseaux sociaux mbabuhe. Mrongoze maraya ikao mwamba nganyina mahaba nao. Sha kamna udjuha mwarongoza mwamba he Wakomori. Midji yahatru, lo baya ikao lidjiri ya Firauna, wo nde rais, le baya linu lidjiri ya Azali, wo nde rais, sha Azali kalina utso mrenga waye she. Mwono kao wade uka udja wende harumwa ye mbwa nkuu, sha Mngu udjo djaaliya, rihifadhwi hasontsi piya. Le bungu kalidjenda Beit Salam, lenda latowa Msaidie na Azali. Sha lende mbwa nkuu, sha Mngu ngudjo hifadhwi Wakomori ne mbwa nkuu, insha Allah. Pourquoi mtso ufikiri mbapvi iyo rarambuwa? Ya ukaya ibidi nyi wanadamu mwamba ikao ngamwandzao Azali yalawe. Raili Azali ne gouvernement wasiuha. Kezidja wahafilisha le bungu lila. Nyinyi pvanyu mdjuhe. Mfanye hama Thuram, rambie maraya wa Komori. Nyi midji yahatru. Kapvatsi mbitso urande harumwa emidji. Hauka nyi nde mremeyao Azali Assoumani kotsi. Nyi nde mumshangiriao nyi midji yahatru. Nyontsi piya nganyi ma responsable. Ngamonao zindji zendao harumwa entsi kamtsuzamba. Ngamonao tarahafu zindji zilo ho midjini hanyu kamtsuzamba. Bange ngalivulwa ho midjini hanyu. Mvinyo ngevulwa ngenulwa ho midjini hanyu. Upede ngufanyishiwa harumwa emidji ya hanyu. Ulesbienne ngufanyishiwa harumwa emidji ya hanyu. Ani, même ndo wana watiti ngwavelwa harumwa emidji ya hanyu. Même utowa roho. Haukaya, baanda daula ibidi idjuhe watso udjuha, sha ibidi nyinyi mzikozize. Mdjuhe ni maraya, mhundre solution, itso tsi insulte. Haukaya, hayini mndru ulo na hikima, na ike fundi, itsike fundi, yalo na upvenuzi wa matso, ngudjo djiuzisa. Azali hantsi hantsi pvanu depuis très longtemps. Hauka mimi, mwambieni ntsina twamaya ya Azali qu'il va faire quelque chose. Ntsina, hauka dalili ya mvua de maingu. Apvasa rizambao ikaubidi, pvwakeze action, kapvatsi action. Sha ntsina umdeya, hauka tsi mndru malezi. Ho udeya iyo tsi solution. Emwandza solution Mnyezi Mngu Jabbar. Ya Rabbi, ritole wanadamu wapve walo harumwa entsi yahatru. S'il s'agit de walo harumwa gouvernement, s'il s'agit de wandzo wadje, ce sont des gens vraiment wandzao warangamizize yentsi yahatru. Watsona mahaba wakati ikao ngwadjihupviyao. Haukaya, Azali Assoumani, président de l'Union des Comores, Al Imamu Azali muhishimiwa. Lebaya ladjiri lahe le bungu libidi limtusheni kalidjamtushani. Sha, hemgwe, pourquoi watsupviha le bungu linu Beti Salama? Kadjalipviha Beti Salama. Kwadjarongowa, pourquoi nyi wanadamu mwanona Azali mtsodjuha mwafanya, mbanu kwamba mobilisation générale. Rambia ze famille zahatru radjuha. Raka nkonyo ndzima. Raomba ze dua. Haukaya bungu. Wandru wadjuha pvo tlasi waliona. Lo kalidjala marunkuni la dohenda hambapvi. Hata pvo tlasi la tsambaliya ne région. Lo baya Mnyezi Mngu yalisisa comme ça. Mwone miracle ya Mnyezi Mngu. Sha wandza Mnyezi Mngu ngudjo lihifadhwi. Ne le baya lilo. Pourquoi nyi région zahatru mtsoshinda mwa réveiller wana wendji ikao walo harumwa emidji yahanyu? Wadjuha wandru washe. Wadjuha ma lesbiennes. Iyo nde point ntsodjo ndo zamba. Hauka iyo nde kaumu Luti. Luti, o umati wa Luti wangamiziwa hasibabu ntsahaya, ushamfu. Ngazifanyishihao Komori, yende hata pvanu ridjo hamba ukaya o Wakomori wala wende Mayotte ngwadjonesao. Ule ani wo upvedo wa ufanya ngwapvao magauni. Sha eye ulo Komori. Emna mwana woyi ulo Komori. Weyi djau, vous pensez de quoi vrai dire? Mna mwana hama ndo yulo Komori. Wo mdji wahe, ye région yahe, ye gouvernement, wandru kwatsudjuha, na we mna mwana mme. We mna mwana mme, pvanu ridjo hamba hende Mayotte ngufanyo, ye daula kwatsuhundra hukuma. Sha mna mwana mme hama ndoyi. Mna mwana mme hama ndoyi. Yadjihundra yende hata yadjihundra Amelia. Halafu wadjikaza mna dzina wa mwanamshe Amelia. Yapvaye shindru ushe yake iho Komori. Yado djonesa. Na wo mndru ulo na famille. Wo mndru ulo na mdji. Wo mndru ulo na région. Ya Latwif, Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema na mwiso mwema. Hayini zirihundra uganyi ma responsable. Mnyezi Mungu nanike mwiso mwema na hatima ndjema. Mdaza nyi midji nganyi ma responsable. Azali katsurongowa sha ibidi nyi mrongowe. Azali katsure déclarer kabili shi ibidi mdéclarer. Epvanu sha mfungane nyi midji ya Komori. Mwala hitima mtsoshinda mwa réveiller. Raomba dua. Mnyezi Mungu yarinika taufik. Hindri. Na mrambiye sha mfungane. Nambiyo mdji kao ngapvo majeshi wa muhimilana harumwa emilango yahanyu ne mabango ya midji. Kapvatsi mdji walo majeshi pvo bangweni wa mziyani ukaya mtsisome dua. Kapvatsi mdji mdjo udjuha pvo tasi mhundre jeshi lidjo mshangazani. Pourquoi mtso uréveiller? Hewe. Mtsi néglige affaire inu. Mtsi néglige. Mtsidjuhe mreme politique hata. Mwandza politique hata mduwaze maraya. Nyi wanadamu mwanona Azali lode na kaukubali katsi nyi tsi wanadamu mwambao kweli. Nganyi sawa na Azali Assoumani ne gouvernement yahe. Nganyi sawa na Azali Assoumani ne gouvernement yahe, wanadamu mremao gouvernement inu. Nyi wanadamu mkwamba wa Komori, naridjuhe, nari manifeste, ritowe Azali, le katili linu, yele opvwa djauwade. Ngamwono ndziro hambia wa Komori ukaya, naridiwaze siasa, une semaine, ridjuhe riombe dua, Mnyezi Mungu yahifadhwi yentsi ya Komori. Sha nyontsi piya mdazo, ze fikira zanyu, nalawe ndjiye, nalawe mrenge. Azali hakantsi yapvo, il fait ce qu'il veut. Mais il va partir. Ani, mais il reka ngwandzo. S'il veut ou pas, il va partir. Mais on sait pas quand. Mnyezi Mungu nde mwenye riziki. Hauka haina shiumbe shahe, na ike ye kafiri, na ike ye isilamu, yo ulo na riziki yahe Mnyezi Mungu Jabbar. Sha tsi mwanadamu. Ngasuwawomba dua, s'il vous plaît. Heni wamba ngena mahaba nentsi, na rentsi politique. Ba muyamba, muyamba, dje ridunge après. Ridjuhe ruombe dua Mnyezi Mungu yahifadhwi masiwa ya Komori. Ba haini za hadja upande wa mahypocrite. Azali hamba la bungu hasi Komori ya Latwif. Badi ngamwaswiyo. Badi ngamwaswiyo. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema na hatima ndjema. Basi wa Komori, wallahi, heli tlawa ye dira. Sha Mungu ngudjo hifadhwi yentsi. Namdjuhe, bo wana hanyu wadungu ndziya mbi. Ngapvo bange djindji lihuzwa harumwa entsi. Vinyo ngenulwao. Ushafu ngufanyishihao. Upede ngufanyishihao. Ulesbienne ngufanyishihao. Ubarzuli ngufanyishihao. Owana ngwaviolewao. Mahakama kayatsi. Yentsi yangamia. Kamdjuha mwasoma dua. Pvo mabudjuha pvo tasi mwahundra mabungu yaelela harumwa ye région. Nentsi. Ritsidjuwa pvo tasi riwono madji ya dubu harumwa entsi, Mnyezi Mungu naripvonese shari. Hewe, kamdjuha. Kamfanya malala oho midjini. Kamrenge mesure yaho wana wadjilande wandru washe. Ba mwone mna mwana ula mna mwana mme udjilande Ameli, tsidji Ameli, tsidji Amelia. Yende hata iho Komori hasi yapvo halamwa, hazini shindru she hata, hazini shindru she hata, yende hata pvasa hadjundru havaya. Yende hata pvasa halamwa harenge le gauni havaya. Ngwandzo ashenkeze. Tsikandza nilance mna message. Usoni mwa mwana Manakim. Haukaya ula mdru ndami, ngamumdjungu ne dju. Avec le respect. Nandzo ndrongoze mwana Manakim. Ngamwamini ka izo ufanyao. Haukaya mwanadamu haumbishiya neze hormone zahe. Haukaya mdru djuwa uzalwa mdrume, hanikwa hormone za mdrumshe. Mdru djuwa uzalwa mdrumshe, hanikwa hormone za mdrume. Sha harumwa izo zontsi piya, yeka mdru nge mdrume hazalwa mdrume, hadja na zizi, kadjadja na mabele, kadjadja na nyile. C'est vrai. Mnyezi Mungu haumbu helilo. Sha kadjahumba dje uvae gauni tukufu. Kadjahumba dje utwe hareni mdrume. Kadjahumba uvae mlala. Iyo nde ze kweli ze hormone zaho zidja za kimdrumshe. Sha utsisubutu utransmettre message, hwambe we Mnyezi Mungu nda hunike shwabaha, ila bahati, ila tsi bahati. Eka ngwambo message, mon frère, que je te respecte, hauka je peux pas dire ma sœur, t'es mon frère. Hamba ya Rabbi, nihauliye bo Mnyezi Mungu, nidjaanliye bo Mnyezi Mungu, ba tsizalwa, na mi pvo nazalwa, tsidja mdrume Suraya, tsidja mdrume, hauka ngamina nkololo, tsidja mdrume, ba ngamina zingu za mdrume. Ngamdjiledjezo mwanama Djibril parce que mtswandza ndje mdeziwa, c'est ça. N'oublie pas que tsifanya message, naka wataki wanaume warendo nayi, tsiparwa harumwa telefoni tsitsunwa hata nde ya ndro, yawe eka tsidjiledjeza ngamumrongozo. Iyo nde besoin yahangu. Comment je vais lui transmettre le message ? Tranquillement, calmement. Haukaya ula tsi mdru wa ufanywa message agressive. Ula mdru wa ulizwa message ya kipowa. Apvo mwanama Nakim, utsinelewe nayi. Haukaya ika hwamba ukaya Mnyezi Mungu nde yanike bahati ini, Mnyezi Mungu nde yanidjaanliya nkeli, non. Mnyezi Mungu kadja udjaanliya ukeli lo mtukufu. Hauka ngamwishiliyo, tsika mtiti. Waka mwanamme haka udo djibaliya shindrushe. Sha kadjaka udo pvanguza shindrushe. Haka udo renga wanaume. Sha Mnyezi Mungu hamokowa. Hapvuha harumwa ye Mbadjini. Mnyezi Mungu hamokowa. Hauka Mnyezi Mungu hamnika sharafa, hamshandji esprit. Ya uka ze hormone zaho za mdrumshe, hauka eka ngwendo henda she mdrumshe. Yeka ngorongoa urongoa hama mdrumshe. Eka ngurongoa yo urongoa hama mdrumshe. Sha Mnyezi Mungu hamnika taufiki. Haziya, halola hazaya, masha Allah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mungu adjaanlie ukaya mon frère mtukufu Nakim. Insha Allah, hauka yo tsi dua mbi, Mnyezi Mungu adjaanlie undjie harumwa ye ndzia nyi tukufu. Uyelewe ya ukaya, eka hubaki, raili ze hormone zaho za mwanamshe, sha ziya omtruyo. Ye beauté, no mkazo nyile, no mvayo magauni. Ba yende hata tsoyi, mna mwana tsoyi mtiti kwamba Amelia, hashenkeza iho Komori. Hashenkeza iho Komori. Koma Mnyezi Mungu atsudjuliya mabaya. Yapvo ntsurongoza nayi, ntsuhudeya, sha ndo hambia ya ukaya. Fanya, haini ndzia djoka uka yontsi, udo swali womba Mnyezi Mungu. Ba wallah, yeka ngo swali ngombo Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu ngudjo uhifadhwi, yahonesa harumwa ndzia ndjema. Hauka ngorambo ya ukaya. Ye esprit yaho c'est vrai ngiyo esprit ya mwanamshe. Ze fikira zaho pia ngodjono mwanamshe. Sha enu wakati udjoka uhawangalie mbidi ya mbwani ngodjona kololo. Ngodjona kayolo niyo ndiyo turamu yalo niyo. Yapvo mtukufu, dolo ya uka zibaki nombe Mnyezi Mungu ya Rabbi. Wende mwenye utukufu bo Mnyezi Mungu Jabbar. Nidjaanlie unshandje esprit ka dolo niyo, hauka ya ntsupvendza. Hauka ya haini mdru yazalwa mwanamme. Yabala zingo za mdrumme. Ze hormone zahe zilo homoni ntso uzione zidjo Mnyezi Mungu. Zadja za mdrumshe, hauka mdru dja urambuwa. Ngodjona ola ngurongoa, ha, ola hama mdrumshe. Ola ngurongoa, ola ngo, ha, kono ola heli yaenda, ngodo hama mwanamshe. Pvala ridjo ka ze hormone za mdrumshe. Sha kedjamba uvaye shindrushe. Wala Mnyezi Mungu kadja hambia ukaze perruque. Mnyezi Mungu kadja hambia vaya jupe. Non, mon frère. Désolé. Ye message tsi utabishe. S'il vous plaît. Sha Mnyezi Mungu hahunika taufiki. Hahuumbu heli le sha kadja hukaza zingo za mdrumshe, yapvo elewa ukaya haini djoka ufanyishiha, nazike harumwa sitara. Nazike harumwa sitara. Hauka owarizaya, wapvwa waziza wandru washe, wao ndo wa mérité wavaye magauni. Yapvo mwanama mtukufu, inu ndjaka hudja nihudeye, wala nihwatake no, sha tsika hudja nihweleze. Mdru hukana baraka. Utsiparo hamba Mnyezi Mungu nda hunike bahati, yo tsi bahati. Yeka izo ufanya usubutu wambe ukaya shetwani ndiya ni ibilisi, yanitria harumwa ndzia hama nda zinu, sha insha Allah bo Mnyezi Mungu, nonese ye ndzia djoka ndjema, bali nutsi bumbwa. Ndidi mna message mtiti nadjo handza nu transmettre mon frère Nakim. Haukaya ça me fait mal. Wakati ikao nidjua ukaya yo tsi nde esprit yahaho yandzao. Sha shetwani hashindi. Hauka shetwani ngufanyo hazi. Utsiwone ba ngapvo wanaume, ze hormone zahawo tsi za shindrushe, nao ngwayelalao na wandru waume. Ze hormone zahawo za kindrume, owaona mdru fikiri makomando, sha ngwadjo henda walale na wanaume, napvo ze hormone zahawo zidja za kindrume. Yapvo wao wandru wamanipulwa ni shetwani. Ye ndo namnika rendez-vous la wani pvapvo Djibril Sola. Ila tsi nambosha itswa. Ketsi kaza mdru rendez-vous la wani. Ndo namkaza rendez-vous la wani. Tsi kaza ndo. Hayi. Rantsi tsi trouble. Si tu veux, insulte-moi. Si tu veux pas, vas-y, laisse-moi tranquille. Sha utsabe ngamkazo mdru rendez-vous la wani. Hayi. Watukufu wa Komori. Narombe ze dua, be ntsi ngiyo harumwa hatwari. Ye sirikali waridiwaza. Kwatsufikiri ukaya loba ya Mnyezi Mungu yalipveha. Le bungo lilo. Wanu wako harumwa ze réseaux sociaux ye mafundi watru. Ne wandru wahe daula haki. Wadiwaza. Kwatsudjua waka konyo ndzima raomba ze dua. Si wandru wauka konyo ndzima. Riombe Mnyezi Mungu, yaritole twabiya mbi, no utarahamfu, ulo harumwa entsi, yarinike ndrongo djo kana maana, yaripvuwe na ndrongo mbi, insha Allah. Izo nde zabidi bo watukufu. Sha ngamdjo ukantsi mtransmettre message, message, Gozibi, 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 il est aux Comores. C'est ça ce que vous dites. Katsina fikira ya mbamu. Pvanu nyinyi, Kamtsina hikima mwaelewa ukaya. Badi juzi likozi zarambwa Wakomori wadjuwe ba ngwakozao. Et pourquoi leo mtso transmettre message? Hosomo Wakomori wadjuwa raomba dua. Ye midji yahatru waka ma solidaire. Mngu yaripvwane ajali yahe le bungu lilo. Pvanu nyi wanadamu mwandzao yentsi, nyi wanadamu mwandzao buzz. Nyi wanadamu mwandzao, ani faida yantsi, nyi wanadamu mwandzao Azali yalawe mdjiye. Azali ne gouvernement kwatsina mahaba nasi. Kwatsina mahaba nasi. Nyi daula haki kamtsina mahaba, ukaye mahaba yanyu namuyonese rangu juzi mkadjana. Le bungu lala dja harumwa entsi. Mwambie mara yaka mdjuha mwaomba dua. Ndjo handza ye région yahe Mbwankuu. Mdjuhe mwombe dua ha région, mdji ha mdji. Mwombe Mnyezi Mungu. Owade uwo, le bungu lo Mnyezi Mungu yaliyeusi. Ritsahe tauba na maghfira. Mnyezi Mungu yarikubaliye dua. Le bungu lo litsiwone mwana Mkomori. Insha Allah. Iyo nde yabidi, s'il vous plaît. Région yahe Mbwankuu, région yahatru, ne Komori, naruombe dua, ba intsi ndrongo ilo nyangu. Uhangu tsodjuwa pvo kasuwa hundre bungu liyelela. Ngamdjo hamba lo lizalwa hata lidjihantsi lidjipréparé ukaya, baada sangasi mabwabwa naridjivulize mondziani harumwa région. C'est ça ce que vous pensez un peu? Ba yalo hidja kana urenga Azali Assoumani waeshe. Ngedjo utsanganya remwire mwema. Hidja wakati wa ani wa mobilisation. Tsi mobilisation udjo anga ufanye madamano. Ba izo mwabila hata nyi kamdjo ukanganywa hara. Izo narirentsi. Mobilisation générale ya womba dua. Namdjuhe. Ritsi contre gouvernement daula. Ba wao kwatsina hata mbalo ngwarifikiriyo. Namdjo uka nganyi ma responsable à tout ce qui se passe dans notre pays. Re mafundi, re ma notable, re mazefu wa midji, re wadzadze hatru, re mazababi, ho utshafu udjiro harumwa entsi ngasi ma responsable. On est tous responsables. Naridjuhe riombe dua, s'il vous plaît. Mtsi néglige ba Mkomori u néglige. Nyi mlo Hambu, nyi mlo Hamahame, nyi mlo Washili, nyi mlo, mtsi néglige. Be heli Mnyezi Mungu yalipviha Mbwankuu ngudjo djuwa litsambaza harumwa Komori kamili. Hauka inde kun fayakun. Idja wakati wa womba dua, Mnyezi Mungu yarinike taufiki. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu yadjaanliye yalitolele le bungu lo litsidje li créer maladie. Haukaya rangu wakati raumbishiha, re makoko hatru, kwadja paro ne ndrongo yo Komori. Iyo ndrongo yadjiri pour la première fois harumwa entsi, nizo ziparo fanyishiha e makati ya Musa. Combien de siècles et de siècles? Rangu ye, ani, o ummati wa Firauna, ayi wa Musa walawa, utsiyo. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Yarinike mwiso mwema watukufu. Rike wanadamu wahandzana. Rike wanadamu wa imani. Rirentsi ya ukaya ze message zatru, ngaridjo shinda rikentsi ridopviwa message. Azali, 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 il est là. Il s'enrichit lui-même. Il a beaucoup de sous. Même un ministre, il s'en bat les couilles de nous. Vous avez transmis des messages à chaque fois, à chaque fois, à chaque fois. Y a rien qui change parce que vos cœurs, ze roho zahanyu ngizo zaki unafiki. Kapvatsi ndrongo za kweli zambishiyao. Yapvo apvasa na sauver le twaifa. Ho sauver hindri, tsamfera hatru. Azali na gouvernement katsu wa compter. Maraya naridjuwe. Naruombe ze dua. Mnyezi Mungu ahifadhwi ye Komori. Mnyezi Mungu aritolele bungu lo harumwa entsi. Mnyezi Mungu yadjaanliye itsi keka wo wade wakaopveshwa harumwa entsi, insha Allah. Ikeka lo litsoka upvira dili yeuhe. Heze dua. Haukaya ye ulo na besoin. Okia murongo mwanamshe hangu. Mwanamshe hangu Salma, ngwandzo ya intervenir mbapvi. Yambi eziloroniha. Obe Mnyezi Mungu saji ngardjo liwana Salma. Tsi accepter invitation ya. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Be zihundrao yentsi, zintsi ndrongo za gouvernement waweche. Sha rasi maraya, le gouvernement, rikantsi djumwa hwambilana ndrabo. Mnyezi Mungu harere ya raisi, rudi upvehe Salma, parce que il refuse. Nouvelle invitation. Watukufu. Eka tsidja pvanu ngamrongowe makalima yao yahusu ze taabu zilo harumwa entsi, ngamdjo sontsi pia. Ya ukaya kapvatsi mndru ya samru za nvu. yalewe. Kapvatsi mndru asa mndru za nvu, yanike mndru bangi ya vure. Hayini mndru ngufanyo izo yaona maswilaha harumwa entsi. Zindji na zindji, kamdja paro ona mikungumanyo ya midji, wadjuwa hamba ukaya ye wizara ya kiislamu. Salma, fanya we upve invitation, epve invitation. Ye wizara ya kiislamu, kwadja paro djuwa le midji yahatru wa lutte, waonesa ezembi zidjiriyo. Rangu owandru watsongo utsindzana, watsongo ulawa. Rangu owafungwa, ritso udjuwa pourquoi wafungwa, zabari jusqu'à maintenant. Rangu owandru watsongo utsindzwa ho midjini. Rangu ze ndrongoo mbi zidjiri harumwa entsi, rahusu ushamfu. Karidja paro ona mikungumanyo ya midji wafanya conférence. Sha ze conférence ziko ufanyishiha, conférence politique. Hayini mndru ngwandzo le suku lahe. Epvanu ngofanyo politique. Hama ngodjini kosuri ya ukaya, zinu zishangira Mnyezi Mungu ngudjo kaunika taufiki, na wala Mnyezi Mungu asa huzimi, harimwa ye arshi stawa, husangu hutamani, mwendo wa mwangaliye, mwanadamu ri ya Mnyezi Mungu raho wakati udjadja. Mwanadamu ri ya Mnyezi Mungu raho wakati udjadja. Mtsaho Salma ika ngamdjo mparisa pvanu, yandjiye ndjo uziya ye Salma, tsureshe invitation, ngodjo rengayi. Mnyezi Mungu narinike taufiki, ridjo djikomeya ro djimarusa, ridjo djuwa ukaya hayini zidjiriyo, ngazidjiriyo rayili si maraya ngasi wanadamu wa pewu, Mnyezi Mungu yaripveshe ya raisi wa pewu, wakati ikao mimi tulamu ngamuamini ya ukaya kapvatsi zendao, wala kapvatsi zikiriyo, ho usoni mwa ye ma opposition, ne daula haki, ne gouvernement, ce sont des gens walo de la même bateau. Salma tsupveshe ya kudjarenga u refuse. Ça se pourrait que connexion ketsuki. Hauziya watukufu. Mnyezi Mungu narinike taufiki. Al-awwali nde ze famiyi zahatru. Al-awwali Mnyezi Mungu yahifadhwi eze famiyi zahatru. Yahifadhwi ye Ngazidja, yahifadhwi ye Ndzuwani, yahifadhwi ye Mwali, yahifadhwi ne Maore. J'accepte Salma. Yahifadhwi ne Maore. Haukaya pvwatsina izo bo watukufu, wallah. Wallah. Ngaridjo ubabuha hata. Kapvatsi djo shandza harumwa entsi. Excusez-moi. Assalamu alaikum, ma sœur Salma. Ça va? Salam alaikum, mon frère bien-aimé. Nakotana mbe tu de Idjo ka ndjema, ma sœur Salma, wone hauka wo mndru ikao ngodjulani ho, wa Komori pia ngwahudjuwa, masha Allah. T'es une femme vraiment de grand cœur, de bon cœur. Idjo ka ndjema eka hudjipvenu, hau ntsudjuwa ka heli uliyo ngono ka vaut mieux utsidjipvenu. Ah, je préfère ne pas me, mana ngami mwade mbavi. Ok, ça va, mwishiliyo. Ça va. Je suis grippée, elewa. Donc, nakotana hambe tu mkana baraka amba libungule la paro hana midjini hule. Ile vale, ile sinyi ndo akola simo wonye walawe. Karitso kentsi kila mara na rehi wambe amba namlawe, mfanye dua namlawe, namlawe muhime, mlawe parini, mumtowe Azali. Wambilwa hata katsu ishiya. Vani he, mana wasi daula haki kara wambia. Rona mbane, peut-être ils vont réfléchir un peu. Mana i peuple comorien, kawasi ma conscient hata. Katsi ma conscient hata, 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 hata. Wama inconscient. Wontsi pia. Ngazidja ta Ndzuwani ta Mwali. Ishiya. Kwatsi ma inconscient dje, ndjaelewa. Wama, kawatsi ma conscient, wama inconscient, wama inconscient, mana wasifanya n'importe quoi, katsu dji rendre compte ce qu'ils font. Ils font que des bêtises, tous les jours, tous les jours, tous les jours. Alors, du coup, watsi one midjuza, neka waono bibi zile Mwezi Mungu avelishazo. Zo watsi one ta midjuza, hata, hata. Wapvo neka wama conscient, wonyewe na wafanye zidua zao, wonyewe wadjihafadhwi bahi. Na wafanye tu zidua zao wadjihafadhwi bahi. Wasi daula haki rwambia hata katsu ishiya. Apvasa ini Mwanamshe wangu Salma, pvanu mimi we daula haki, amhudjuo. Sha, nyi daula haki mwambia hindri. Ndo uwambia wadjuhe, ele onga mdjo uwambia wadjuhe. Sha kamna wambiya wasome dua. Elo ngamdjo udjuha mtransmettre message. Azali alawe, maraya wamtowe, tsami ngamdjo ma sœur. Azali alawe, maraya wamtowe. Sha kamna uparo shinda mwambe uka narisome dua hunu tsena. C'est ça ? Ah, sha karina wambiya, karina wambiya mana ils sont pas tes enfants. Pvani mwana wa 5 ans na 4 ans, nde mndru amwéduqué. Sa tsi mababa wadzima, na mamama, wantru mu wadzima, weke ntso ifanya msadjadja, wambilwa hata, pvani he, ngarirwalisho mbavi, rwambiya hata, badi wo wasijwamba, wasifanya nayi, ala pvani mwanadamu arongowa, avant de aimer quelqu'un, il faut t'aimer d'abord. Wakatsudjandza, wakatsudjandza. Oui. Wafanye ntu. Oui, mwanamshe wangu Salma, kwatsudjandza sha hata nyinyi, désolé. Parce que pvami tsandza ni garde ndrongo rohoni, zindérange kaka nzamba. Iyo nde djoka ukambese, adjala hangu, wandru wanienge. Sha hata nyinyi pvanyu, izo ikao ngamzamba, uka mtsuhamba ndrongo za utsonga wanadamu wandje hikima, hau wandjiye hankili, haukaya kamtswelewo ya ukaya pvanu wandru djuwa ufanya message, yende hata kaya pasi wandru wa changer dira pour chercher la solution. La bonne solution. Bo mwanama, Twiramu, ngamhambiyo zikweli. En fait, il y a des signes, il y a zi insectes zini. Sincèrement, rika rafikiana wasi, i daula haki, Île-de-France, amba rifanye émission juzi, elewa, rirongowa amba na muhime mfanye dua. Ujua, ngamhambiyo zikweli, moi j'étais parmi wantru wa voté amba mtsi, ritwambiye. Moi, ntsina hurongoa wantru wa voté, non. Sha moi, je suis parmi wantru narongoa amba ritwambiye. Narwalishe wa galère mbavi. Sabu ngodjo ya ukaya, mwanamshe wangu Salma. Mwanamshe wangu Salma. Mwanamshe wangu Salma. Sabu ngodjo ukaya, pvanu hata mimi nakantsi pvanu. Hata nyinyi daula haki. Nganyi ma responsable, on est tous responsables de ce qui se passe dans notre pays. Tout à fait, je suis d'accord. Sha, pvani bo Twiramu, si tu as un enfant, tu l'as éduqué, tu lui dis ne fréquente pas avec ce mec, ce petit-là, ne fréquente pas. Et que lui, si le petit l'a tapé ou il a fait quelque chose, tu le laisses un peu souffrir comme ça, il est conscient ce qu'il a fait. Mana Makomori, kawatsi ma conscience de nuhambiye bo mwanama, Badi mana watso ma conscient, haukaya on est tous des inconscients. On est tous des inconscients. Kartsi ma conscient sontsi pia, parce que tout ce qu'on fait, mwanamshe wangu Salma, tout ce qu'on fait maintenant là, wallahi, ranyi wanashe hatru, ri wadzadze hatru, ri wababa hatru, ri mafundi, on pense pas là où qu'on va y aller. Mais ce qu'on dit, on dit des choses au hasard, mais on calcule pas comment on va traverser, comment on va lancer le message à la population, comment on va dire à la population. Mais tout ce qu'on, ani haini rambao Salma, ngaritowao comme ça, sha karitsu kantsi, rafanya mba hindru kwamba plan, radji préparer comment on va transmettre le message. Sha, namdjuhe, namfanye djau, Azali nge djau, c'est pas comme ça que les choses se passent. On les a parlé, nyangu 2019, rwambia hau vole vole hata, rwambia mba namlishe, namhime mdjuhe, namhime mdjuhe. Salma. Nasi ritsomsaidiani, rwambia hata katsudjo halo. Salma, no, mwanamshe hangu mdahu kana baraka niko uhandza sababu ya Mnyezi Mngu, ntsuhandza mabe uka ngamdjo wasaidia. Kamtsina hata mbarongo mwadjo wasaidia. Harumwa wo upande wahe komba inu, désolé bandja kandza djendja harumwa komba mande sha ngadjo fanya mpango spécialement et toi. Ridjo uzia, sha ndrongo hindru mwadjo saidia population. Ngamwasaidia mba ngwahula. Sha ndrongo hindru mwadjo wasaidia mwanamshe hangu. Ngamdjo wasaidia, ngamdjo henda. Na Sambi nge magobani, désolé. Sambi nge magobani. Abdallah nge magobani. Salami nge magobani. Ndrongo hindru mdjo ka usaidia. Itso tsi ndo ka wandru wende, ye udjo ka hufa yafe, wandru wasi wanadamu wendji, 200, 300, Wakomori wadjuhe. Sha ngamwandzo kama wandru wake hunu mwanamshe hangu ndo amba ukaya namdjuhe, namumsise no. Ukana muo, udjisa. Wakomori kwatsi wadjinga mwanamshe hangu Salma. En tout cas, bo sha rilawa harumwa ila sujet, dja harumwa question za politique. Nasi rikandza lancer message, Wakomori wadjuhe, hauka haini zidjiliyo entsi, re walo hula, rasi rilo hunu Ulaya, on est tous des responsables. Djana zanga djusi wao. On est tous des responsables, je suis d'accord, on est tous des responsables. Sha, les premiers responsables, c'est eux-mêmes. Pvani, Twiramu, si j'ai des problèmes dans mon travail, c'est pas toi. toi qui es de loin là-bas que tu vas m'aider. C'est moi-même que je dois me comporter bien avec mon patron pour que je puisse faire des choses bien. Ou je le dis à mon patron, tu m'embêtes. Tu me fais des choses pareilles. Je ne supporte pas. Je vais voir des syndicats. Mais moi, je ne peux pas être dans un problème dans mon lieu du travail et attendre que c'est toi, Thuram, qui viens de Marseille pour me trouver une solution. Ça se fait pas. Avant que j'attends toi, je vais faire une lettre. Je vais me battre pour que mon patron, je montre qu'il a tort ce qu'il me fait. Seulement, ma sœur, Ouais. Oui. Hwamba le kalima le pourquoi. Mwamba ukaya walo hula ndo wakao bidi wa réveiller. Watso réveiller jusqu'à maintenant. Pourquoi vous laissez, ani mtso uzirantsi ka kweli? Pourquoi mtso uzi, mi ngamrabo ka wewe Salma. Votre, wewe swa. Ngamrabo ka ngauna imani ya mdzadze, mwandza imani ya djohandza, owana, wabasawihe, rihundre maesha, yentsi change. Sha wanadamu wendji ulo dawo nao, wao ngwaona besoin pvanu kwamba règlement de compte. Mais oui. Azali yabahatishiwa, yaulwawa, yafungwa, yentsi tsi avance, mo sambal Azali halawa. Iyo fikira yo ukutsini ngauna fikira ya ndjema. Je comprends. Oui. Mais ma sœur Salma, s'il vous plaît, ngamdjo kadi mwanamshe hangu, ma grande sœur, mais ce que je vais vous dire avec le respect, kapvatsi djoka uparo avancer, raili, owadzadze hatru kwadja paro buwe matso wahundra la CAF. Kwadja paro buwe matso wahundra aide médicale Comores. Owarenge ntsi wakawa pia wadja hunu. Sambi nge magobani, Salami nge magobani, Abdallah Agwa nge magobani. Wandru ngwao dawo nao hunu. Wandru wa manifesteo. Abdallah, depuis là, on va faire 3 ans. Il est en prison. Vous êtes là de dire daula haki, daula haki. Il n'y a pas de solution jusqu'à maintenant. Alors que vous dites que population ketsudjuwa. Za bari ni population tsodjuwa mtso wazimbiza ukaya, dahina magami. Hau wandru wadjuwa. Ma sœur, ndaukana baraka. Kartsu wazimbiza, mana on aime notre pays, on peut pas. Oui, c'est ça. Baada kartsu wazimbiza mtukufu. Kartsu wazimbiza. J'accepte. Pourquoi mtso udji décider? Mwarenge ema politiciens wadja watra wadja walo hunu. Radjuha sontsi pia, baada ngasina mahaba nentsi, rahana walo Komori. Haukaya pvo nyinyi ngamuyandza rahana walo sur place. Radungana rasiha, plus de 100 à 300 personnes pour aller libérer notre pays. Pourquoi? Inch'Allah, ça va se faire. Ribaki comme ça. Peut-être ça va se faire bientôt, Inch'Allah. Inch'Allah, parce qu'on a déjà parlé de ça à chaque fois. Mais ma sœur, narizie point iyo ridjo ya ukaya, karitsi wa uzimbiza, puhumadzi, ngaswa uhima riombe dua. Mi Thuram, je suis pas dans la ligne de Azali ou la ligne de qui que ce soit. Je suis quelqu'un qui a tout ce qui s'est passé. Ze ndrongoo zontsi pia, rangu taabu za maesha, rangu mariage, rangu ze ndrongoo ndziro zilo hunu Farantsa, je vais mi uparler. Yapvo bo ma sœur, o upande wahanyu uwo, wallahi haina mndru, tsi ndawe, wa daula haki nadjo mparisa harumwa débat. C'est vrai, o ngwaona upvenuzi wa matso uka wamba wasoma. Sha, heni ulo na hikima, ngudjelewa ya ukaya, mwamba zindji, de même geste, il n'y a pas de changement. C'est quoi le programme qu'on peut affronter Azali? Mais on fait de notre mieux, hein, bo Thuram. Ngarifanyao mabamano, ngarifanyao. E mwanamshe hangu, mwanamshe hangu, tishe mwanama Abega hamba ukaya Thuram, t'es très malin. Quoi? Désolé, mwanamshe hangu Salma. Je suis très malin de quoi, mon frère Abega? Je suis qui? Je suis Thuram. Je suis Orange. Mimi parti yangu Orange. Sha Orange mi kawapvaha mafura, hama ndanyi. Abega wewe, wewe djuwa. Wo soutenir le djuwa. Kudja paro na hata mba erreur yahe le djuwa. Na mi uvumbwa erreur zahe Orange. Na rentsi tsike manaifu rika wanadamu wa peu, wanafiki. Leo katsidja ngamu adresse ne message, mu adresse message. Hosoma gouvernement, tsi wambia zembi wa zilondao. Mwambia pia wanadamu tsi pese basi londao. Ngamwandzo ndo mlome ani kotsi na ngani ma inconscients, ma incapables. Vous êtes des incapables. Parce que kamtsudunga ligne ndzima. Sha mbakisha djuma ukutulana na umani, na ulezana, ola vuruhula, mali za tombola ziliwa, mali za madjilisi ziliwa. Ndo djambo kaswanguleke. Attends, utsizambe mba on est des incapables. On est capable de faire, de Si je dis comme ça, ma sœur, si je dis comme ça, ma sœur, si je dis comme ça, parce que depuis là jusqu'à maintenant, il n'y a rien qui change que des insultes. Mais pour libérer un pays, c'est pas 6 mois, c'est pas 1 an, c'est pas 2 ans. Attention. Ah, ok. Merci beaucoup, ma sœur. T'as raison. Mais n'oublie pas qu'à chaque fois, le mois prochain, dans 2 mois, dans une semaine, on va le rabaisser. On va le descendre. Ma sœur, ma sœur. Mais je vous assure, on va libérer ce pays, Inchallah. Bi'idhni Karim. Oui, ngamdjibu mwanama Abega, Inchallah. Mwanama Abega, je dois être avec vous, comme tu l'as dit. Ngami pvwadzima dami nawe mwanama Shaher. Ibidi nike dami nanyi. Sha ndeka wewe, ngawe na projet yahe mahala randzo riwaswili. She projet yaho naritso mtowa, on s'en bat le cul, ba ike ntsi djo karuma tabu. C'est pas comme ça. Ngarutowo Azali, Mnyezi Mungu aridjaanlie za heri, ridunge plan kadha, ritsahe ndzia kadha. Sha, moi je suis Juwa, e parti yangu Juwa, j'aime pas CRC, j'aime pas Azali. Ngamdjo kaya le Juwa ani e CRC, wakantsi yapvo djuma urihini, na uribaziza, ndene gouvernement Azali Assoumani. Mimi tselewa. Sha wewe ngawe na idée hindri. Ze idée zaho hindri. Ze fikira zaho hindri. Comment jusqu'à là, rangu pvala kapvanu apvasa, ritso ukantsi ratsaha namna ya ushinda ra affronter. Sha ndeze message za haina wakati. Wa, wa, wa. Mnyezi Mungu narinike taufik. Izo randzao nde heri harumwa entsi mwanamshe wangu Salma Hauzia. Mnyezi Mungu naritolee. Amina, inshallah. O wanadamu wa pewu walio harumwa entsi yahatru. Amina, inshallah. Rangu nde gouvernement ya Azali. Amina, inshallah. Rangu haina mndru ikao nge mnafiki nguwano komba sha ha unafiki. Amina, amina, ya. Na haina mwanadamu yambo nge opposition, na pvala nge na mdjomba ya mfikiriyo, kazifikiri ntsi. Amina, inshallah. Na haina mwanadamu ngwambo ye daula haki she fikira yahe Mamadu, ye fikira yahe Mwinyi Baraka. Mnyezi Mungu naripvangulu wanadamu wontsi pia bo mwanamshe wangu Salma, yarereye o wanadamu, wanadamu wa heri na baraka, wadjo rusikina harumwa entsi. Amina, inshallah. Insha Allah, sha rangu Azali, rangu ye ma opposition, rangu Front Commun, rangu daula haki, nusu ya hao hauka we daula haki sho tsawa nao. Heni ulo fitna, Mnyezi Mungu namrehule ne ntsi yahatru, insha Allah. Amina, ya Rabbi. Amina. Hauzia, Mnyezi Mungu nahifadhi Ahmad Abdallah Mohamed Sambi. Amin. Mnyezi Mungu ahifadhi Salami. Amin. Mnyezi Mungu ahifadhi Abdallah Abdou Hassan. Mnyezi Mungu ahifadhi ho ujimlifu wahe Komori, maraya wa Komori. Mnyezi Mungu aritoleye le bungu lila, yadjaanlie rienshi harumwa maesha bora, yaridjaanlie ye mndru yadjoka uka mwa mwafaka ne ntsi, insha Allah. Amina, ya Rabbi. Amina. Eze baraka zangu na mtrume, tsidjibiwa raidi tsi partage mbapvi dami ne mwanamshe wangu ikao yo unandza mi umwandza. Salma Swaba. Mashallah. Raidi hahe ya pvanu ripartage, sha mi tsiram, mi tsi mndru ukaya ngamwamiyo hunu, sikiniya hunu. Hunu nguhombi ngamdjo zamba, hunu ukebi ngamdjo zamba, niyatsahe mba ndrongo ndjo zamba wanadamu wale ukaya wenge djao. Sha ndrongo za ukamba umale bahari ye solution, ndo heya pvanu ndéfendre Azali. Non, non. Haunihe pvanu dami daula haki ntsuvu, ntsuona ndjema na mbi. Non, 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 je vais pas être comme ça. Amwishile mwanamshe wangu kanga unaza hwamba, udjua u zedre. Vavo de halo, salam alaikum. Na kodjwambia Komori amba wafanye dua, Mwenyezi Mungu awashidze na zi insectes zo zawadjilia sende zangia, hata zangia miti ya sali, inshallah. Mwenyezi Mungu atwa hafadhi, inshallah. Mwenyezi Mungu awapve imani, washinde wakena dans le droit chemin, mana c'est très important. Mwanadamu katsi harumwa droit chemin, il a toujours des problèmes qu'il raconte dans son chemin. Vavo kayiri wa dans le droit chemin, wamriye de Mwenyezi Mungu, watsiriye wanadamu, wariye de Mwenyezi Mungu. Mana, Amina, insha Allah. Le monde est petit, hein. Aujourd'hui, je suis là, demain, je suis même pas là. Ouais. Aya. Hauzia, ndo mwambiani ya ukaya wa Komori, zinu riziwonao, zinu tsi ndrongo za paro kaya rangu hale. Zinu ndrongo ikao zadjiriya hale, pvwaka ushamfu, pvwaka upede, pvwaka kamdjaka uziwona na wapviri maraisi wendji. Zika ufanyisha sha rangu ye raisi woingeye harumwa ye monde actuellement 2021 hudja, ze ndrongo zipvenuha kapvatsi mwanadamu wono haya. Wana hatru, wanashe watru, wahu watru, wadjipvenua ukaya wo wandru washe na wandru waume harumwa yentsi. Wana wendji ngwaviolewao, mahakama kayatsi, kapvatsi zendao, sha hena mba ndrongo ilo harumwa yentsi, ye daula ngwairemao koti, ba wana ngwadjiva, ani ngono mna mwana dja Amelia, mwanamme yapvaya gauni ho Komori, Yadjonesa uka nge mdrumshe na ula mdrumme. Izo ndrongoo zatsuka ya ikao zika ya zika en discret. Apvasa zipvenuha, naridjuhe riombe dua. Ba Mnyezi Mungu yo unika umati ulo wa pewu, population wa pewu, yo uwanika raisi mwi. Yeka Azali nge pvanu jusqu'à maintenant, c'est une punition de Dieu yarinika wasontsi pia, raili karitsura hata ze mots zahatru rambilana kweli, sha ngarambilana honorable. Mnyezi Mungu narihifadhwi, ne ntsi yahatru, yaridjaanlie imamu wa mahaba na nyandzo, yaridjaanlie wandru wadjokana mahaba, wasikine mayatima, ne mafukara, yasikine no wawade, insha Allah. Ba uli mwanadamu djo mwandza harumwa entsi, sha tsi ndo wanadamu wandzo wadjeze mishahara, na wanadamu wandzo mali za ghafula, haukaya ema opposition wakaya apvo warende ya matajiri, wadja hunu apvasa ngwa Ufarantsa, ngwambao mwambo, kwatsufanya dja mheshimiwa Sambi yende sur place amba ukaya, inde ntsi yahangu, sha wadja hunu manga, wawalala, ngwa wadzima na wandru, ngwa babu hao, hari wao ngwa mahaba, ngwaona mahaba ne ntsi. Ndrabo, e ndrabo. Owandru wa politiki wanu wandru ikao wapvaya nguo ndzima, kwatsina mahaba nasi, sha ye mhuu Mnyezi Mungu Jabbar, weye mtukufu wa mahaba. Insha Allah, ngaruhuomba obo Bwana Mungu, wende mwinyi solution, hifadhwi ye ntsi, uhifadhwi ye région Mbwankuu, uritole owade unu, owade unu ula utsike harumwa masiwa, haukaya eka idjwandza upvehe harumwa ntsi itsona, wandru walona imani, yapvo ngaridjo hufa. Sha eka wanadamu wanu kwatsudja hundra solution, bala le bungu lilo ulipvehe Beti Salama, na ndela kele ntsi ze, le gouvernement, na le jeshi lilo kandani, insha Allah, haukaya yapvo wo kwatsina hata nyandzo na mahaba usoni mwe maraya. Hata mpaka le yapvo, usiku mwema wa heri, insha Allah, ngadjale karidjo handro, ngaridjo shole wandro, rike wanadamu wa uhuma duniani, haurenda la ndjema, handza Mnyezi Mungu. Merci beaucoup. Merci. Marhaba.